Jadi jan sakali-kali mancucuik cepuik di pasis. Halo, bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya, Davan Mulifa, di Mulifa Channel. Kini ko kami lagi sadang batigo dunsanak mangopi di kedai kopi Ala Cafe di Jalan Pendamping Tol Cijago. Ya. Nah, karano kami batigo ko dari berbeda-beda bangsa, tapi tetap Minangkabau, ya. Minangkabau. Ambo dari Solok. Kalau ambo dari Lubuak Aluang, Pariaman. Dari Lubuak Aluang, Pariaman. Iya. Ambo dari pasisia, Batang Kapeh. Nah, jadi berbeda-beda, biaso kalau di Minangkabau ko bahaso awak ko beda-beda ko. Iyo. Setelah awak berkawan-kawan, mangecek-ngecek, ngobrol-ngobrol, jadi ado bahaso tu nan beda-beda. Beda-beda. Iyo, iyo. Nah, pas kami motorta kan agak, ado nan biaso sajo di Robi, bahaso di awak kurang aja. Ado nan biaso sajo di awak, di kami malah manih. Iyo. Adonyo jijik. Iyo, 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 iyo. Ado kekek ko ndak katuju dek nyo. Iyo. Katuju nyo raso. Iyo, beda tu katonyo. Nah, jadi kito bahas. Kito bahas lah. Persamaannyo jo persepsi, jo arti-artinyo. Jo arti-arti sakali. Beko jan sampai tasabuik tu dunsanak, dunsanak urang Solok pai ka Pariaman. Basabuik kecek tu. Iyo. Tasabuik beko lain, berang urang. Berang urang. Nyo kado artinyo beda. Beda. Walaupun perkataan samanyo tu samo, artinyo kadang-kadang beda gitu. Kadang-kadang ado urang Pariaman pai ka Solok, hanyo bae lo model tu kan. Iyo. Contoh aja. Iyo. Buruang. Kalau di Solok tu buruang, yo buruang. Yo. Di Pariaman buruang. Kalau di Pariaman, unggeh. Unggeh. Jadi kalau urang Pariaman di pasisia caruik tu. Iyo, di kami caruik. Berang. Oh. Berang berarti urang Pariaman jan sasekali manyabuik unggeh ka beko pai, dari Pariaman beko pai ka Solok kan pai mancari unggeh. Pai mancari unggeh. Kan ndak lamak kalau sana. Iyo, iyo. Unggeh sia ko lah ka dicari, yo. Kan tu. Apo lai mambali unggeh. Mambali unggeh, unggeh sia lah ka dibali. Unggeh sia ko lah. Lai kalau Padahal intinyo tadinyo mambali buruang, yo. Nan labiah baiak tu, urang Pariaman tu pai ka Solok atau ka pasisia nyo manjua unggeh. Manjua buruang. Iyo, iyo, iyo. Model apo di pasisia? Iyo. Pasisia, baso babi, babi. Ciliang. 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 Yo, jan kareh na nyabuik ciliang. Kareh na kamari. Bentuk ciliang. Ciliang, yo. Ciliang. Oh, iyo. Baso Piaman? Kalau kami Piaman landeh, yo. Landeh. Landeh. Nah, sedangkan landeh kalau di apo? Di pasisia tu basilantiangan gitu. Basilantiangan. Iyo. Dari ndak sopan, dari ndak sopan gitulah, ya kan? Dari urang ketek kadang-kadang bahaso ndak sopan, sengak, sengak. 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 Tu landeh tu. Landeh. Berarti kalau abang ka Pariaman, jan sakali nyabuik landeh, ya, jan nyabuik landeh. Beko bang kecek tu. Beko bang ketek baru lah landeh. Beko berang apak, eh. Bagus den, anak den lah sabuik babi je. Ya. Siap, siap, jadi, siap. Harus ado. Jadi, kato-katonyo samo, samo, artinyo beda. Ya. Iyo, iyo, iyo. Kalau cipuik? Cipuik. Cipuik apo cipuik? Keong. Di Pariaman lah. Keong. Tu, babayo tu. Sangat-sangat sensitif gitu. Cipuik di kami tu nan bacucuik tu keong lah. Keong, keong. Di awak, tutut, tutut. Tutut. Kalau di pasisia? Itu, caruik. Caruik. Jan sesekali punyo padusi cipuik. Cipuik. Astagfirullahaladzim. Nah, jadi jan sekali-kali mancucuik cipuik di pasisia. Oh, iyo, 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 iyo. Buliah babayo beko. Oh, iyo. Baa caro mancucuik cipuik ko? Kalau yang cipuik diartikan di Pariaman tu, langkitang. Langkitang. Di pasisia langkitang. Oh, langkitang itam tu. Iyo. Ya, kalau di pasisia, nan cipuik di Solok. Iyo. Solok cipuik. Tutut. Kalau di pasisia? Sensitif. Lah, di pasisia, nan cipuik manuruik urang Solok ko langkitang. Langkitang. Langkitang, yo. Oh, langkitang yo. Ya, keong ko tangah sawah. Di awak cipuik. Cipuik. Kalau cipuik ko di pasisia? Caruik. Weh. Punyo padusi. Punyo. Jadi, kalau urang Solok pai ka pasisia beko, yo, biar lebih mengertinya alat kelamin wanita. Alat kelamin wanita. Alat kelamin wanita. Jadi, kalau, Tek, ado cepuik, awak nak mancuci, ya, tak lamak. Ya, wayo. Jadi, tampuah awak urang tu. Dia tampuah. Icon aruan dia. Ah, tu kato dah Icon lah. Icon lah. Ah, dia. Jadi, alai. Madu. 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 Bisa dimakan. Bisa. Manih. Manih. Ah, iyo. Di awak madu manih. Manih. Kalau Piaman madu ko urang. Ah, cirik. Sasak cirik ya, sasak cirik. Jadi ado carito dulu. Ah, iyo. Ah, carito. Awak carito. Eh, dengar carito. Urang Piaman ko pai ka Jakarta. Ah, pai ka Jakarta. Jadi, sak buang aia. Iya. Tamadu. Tamadu, ya. Ah, sak madu. Jadi, tak ado WC nampak dulu sanak. Ah, dek awak urang kampuang dulu pakai asoy terbang, ah. Asoy terbang. Helikopter, ah. Ijo warna. Lah. Ah, sudah tu, batanyo lah urang lah, tentiang-tentiang, di ma lah ka dibuang madu ko. Iya, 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 iya. Dalam asoy ko. Dalam asoy ko. Batanyo lah urang. Ah, jo, ah, tu dah. Iya. Madu. Iya. Eh, sakatuang asoy madu maha dah. Iya. Kalau lai ado urang mambali, murah den jua jo mah, cek. Ado lah, ya, awak bali je. Iya, iya, iya. Ah, dibali lah dek urang Jawa tu kan. Dibali dek urang Jawa. Dibali ko, dibali, diganti 100.000 kan. Iya. Dek awak salah je. Iya, iya. Tu apak tu, deh, ado ka mambuang tadi, payah mancari ko, ado urang mambali. Jadi batanyo, baa kecek urang kampuang awak Piaman ka? Iya, iya. Baa ndak kayo urang. Iya. Di Jakarta ko. Iya, iya, iya. Madu ah dibali urang. Baa kecek dibali urang. Urang Jawa tu itu lo, cek. Iya. Dasar urang Padang, gimana nggak kaya? Iya. Taiknya dijual. Ah, itu lah urang awak ko ka panjang lah. Ya. Jadi, berbeda-beda bahaso kito di sana. Ah, itu harus disesuaikan. Cuman satu bahaso nan saciek kato ko, seluruh Minangkabau tahu. Apa tu? Yaitu caruik. Caruik. Ah, oh, iyo. Itu seluruh Minangkabau tahu. Tu di ma-di ma samo tu? Samo. Kalau di bahaso-bahaso nan lain-lain tu beda-beda. Oh, iya. Hanya caruik lah yang menyatukan kita. Asa bacaruik di Amerika, terang urang bacaruik, aku urang awak. Urang awak. Iya, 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 iya. Di Singapura bacaruik, urang awak. Di Malaysia bacaruik, urang awak. Iya. Tapi kalau sabuik cepuik, tak tahu urang. Oh. Cepuik, misalnya pai ka Amerika. Ah, saya mau makan cepuik nih. Ah, iya. Cek urang pasisia nan tahunya. Iya, iya. Tapi kalau caruik seluruh urang tahu. Iya, iya. Jadi, intinya hanya caruik lah yang menyatukan kita. Iya. Kalau katumbuhan ko di Solok apo ko? Hah? Katumbuhan. Katumbuhan tu apo? Ndak lo doh. Katumbuhan di pasisia apo? Katumbuhan ko. Katumbuhan paja rumah aja mah. Semacam kato-kato tambahan. Panyakik. Panyakik, ah. Oh, gitu. Panyakik katumbuhan. Panyakik katumbuhan. Panyakik. Iya, oh, tumbuah katum. Ah, ah. Oh, gitu. Jadi, baa kok dilontarkan ka urang, urang saketi bajo, katumbuhan bajo tu mah aja. Baa kok segitu gitu? Oh, dek kami tumbuang. Tumbuang. Katumbuang. Tumbuang ado tu, tumbuang baruak tu, tahu tu mah. Piaman banyak mah. Ah, tu. Yo tumbuang baruak. Urang manjek kambia Piaman. Oh. Iya. Katumbuang kalau. Katumbuang. Ah, ado lo kato-kato kalera. Kalera tu apo lo tu nah? Ah, tu, tu. Ah, tu pasisia. Termasuk caruik persatuan. Pasisia tu. Iya. Emang Piaman ado? Piaman ado. Kalera mauik je, apo tu? Kalera maut juo. Kalera maut juo. Jadi, kalera, katumbuhan. Katumbuhan ndak. Tumbuang. Kalera tu seluruh Minang tahu tu. Lera, iya, iya, seluruh Minang tahu. Boleh Oyong. Oyong Piyai tu mah. Ketua kalera seluruh Indonesia tu. Inyo ketua kalera seluruh Indonesia. Oh, iya, iya. Kalera, ketua lenong randai Indonesia. Itu yang cocok dibahas di grup tu, eh. Iya, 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 iya. Oyong Piyai. Yang sama-sama kita hormati, Bang Kecik Maipin, eh. Iya. Yang sama-sama kita hormati, Dapan Mulifa, yang sama-sama kita muliakan, oke, kita kau Robi Gensus. Dan yang sama-sama tidak kita hormati, Oyong Piyai. Lawak lah, lawak. Iya, iya. Yang sama-sama tidak kita hormati. Maipin Garundang. Iya, Maipin Garundang. Ah, Maipin tu ikon jo tu. Tukang sarok nah. Ya? Tukang sarok. Kok tukang sarok? Ni keceknyo tukang sarok, tapi awak ndak cayo. Iya. Keceknyo tukang sarok, iyo lah. Jadi itu di sana. Iya. Jadi inti dari perkataan awak ko, di Minangkabau ko bahaso memang banyak. Jadi, mangaluan bahaso tu jan pakai bahaso kampuang sorang-sorang. Iya, iya. Itulah gunoe katiko awak di rantau ko, iya. Ado disabuik bahaso diaspora. Diaspora. Ado diaspora. Bahaso anak rantau. Oh. Bahaso anak rantau tu mau Pasisia, mau Solok, mau Pariaman, katikonyo ado di rantau, dia bahasonyo otomatis akan samo. Samo, ya. Tu, bahaso Minang diaspora. Jadi, katikonyo di Pasisia, logatnyo model iko, iko bahasonyo, katiko ko nyo manyesuaikan diri sendiri. Tapi ambo nak pangalaman, insya Allah, lain. Pasisia makai ambo nak? Yo, ambo. Ah, kalau di kami pakai awak. Wah. Ah, tapi katiko di siko, jadi ambo sajo. Ambo. Kalau ambo? Pahami gitu. Awak. Nah. Yo, awak. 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 Nah. Kami tu malah tu, kami. Yo, awak. Urang uda. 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 Ajo. Ajo, ah. Sia? Ajo. Uda, gitu. Uda. Uda juo, yo. Ado nan babang. Padang Kota. Ah, iyo, iyo. Ah, bang. Jadi itu seluruhnyo Minang. Jadi ndak buliah awak manggalak-galak anu di sana. Iyo. Ado kisahnyo bako urang Pariaman tu diimbau Ajo. Iyo. Bako awak Uda. Iyo. Ah, jadi itu ado kisah kalau Ajo, Sidi, Bagindo, Sutan, ah, itu ado kisah. Nantilah kito bahas. Tapi urang awak ko di ma-di ma yo samo-samo anu, sobok ko ah. Ah, kalau agak lawak saketek basuak tu digalaknyo tu. Ah, itu ndak buliah. Ah, katiko awak di rantau ko ndak bisa. Iyo. Kalau katiko awak manggalakkan baso kawan, ah, kawan tu akan manggalakkan baso awak lo. Iyo. Kalau mamakai baso kampuang surang-surang, nah, iyo, jadi kito pakailah baso diaspora tadi, diaspora, ya. Baso anak rantau. Oke, di sana. Seperti biasanya, jayalah Minangkabau, jayalah Indonesia. Selalu di Dafan Mulifa. Mulifa Channel. Keren.